Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini mau makan ada ikan jair mandi cabai, terus ada cah kangkung saus tiram, ada tahu, ada tempe goreng, ada terong goreng, terus ada kemangi juga ya lur. Terus ada kerupuk, minumnya es jeruk. Tidak lupa sebelum makan kita berdoa dulu. Allahumma amin. Mari makan kawan-kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Gurih. Sambalnya lumayan pedes ya lur, lumayan pedes. Terong goreng empuk. Alhamdulillah. Ini ceritanya makan sore ya lur. Mangan sore atau mindoni kalau saya bilang mindoni.
habis ya lur, tinggal kemanginya saja. Terima kasih sudah menonton video saya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Assalamualaikum.